الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе ккола: لا يقعد قوم يذكرون الله, Аллагь рехсулел гӀадамал жал чӀоларин абураб рагӀи, хӀадисалда жаниб гӀам гьабун тун буго. Кайфият, кинаб куцалъ абун баян гьабун гьечӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гӀам гьабун цо жо тараб заманиялъ гьелъ гӀемер жоялде щвей гьабулеблъи. Абун букӀарабани эхетун Аллагь рехсулеб, абун букӀарани гӀодукӀун Аллагь рехсулеб, абун букӀарани лъабго-ункъо чи рехсулеб, гьеб мехалъ хаслъи кколан. Цоги ккола хӀадис, жиб бицулеб бугеб ал-Имамул Бухарияс, Аллагьасе малаикзаби ругила, жал дуниялалъул рокъо жал сверулел ругел, жодоцаги тӀалаб гьабулел, ай Аллагь рехсулел мажлисал. Жодода гъол ратараб заманиялъ, ай Аллагь рехсулеб къавм, жодоца цоцадехунги ахӀулел гъо малаикзаба цоцадехун: «هلموا إلى حاجتكم», нуж рачӀайила нужер хӀажаталде, ай нуца тӀалаб гьабулеб букӀараб жоялдейин абун. Цинги гъол гъо мажлисалда ругел чагӀазда сверухъ лъугьулила жодор ажнихӀатаздалъун, куркьбаздалъун إلى السماء الدنيا, дуниялалъул зобалазде щвезегӀан. Гьединанго хӀадис ккола Муслим, Бухарияс кӀиясго бицулебги. قال, абуна: «فيقول: فأشهدكم أني قد غفرت لكم», Аллагьас абулила гъол малаикзабазда жинца нугӀлъи абулин, жинца гъол, ай, нуж нугӀзаллъун кколин, жинца гъозул мунагь чуранин абун. Цинги قال: يقول ملك من الملائكة, малаикзабасан цояс абулеб бу, гьезда гьоркьов цояв вугила, Аллагь рехсезе абун вачӀичӀав, цо жиндирго хӀажаталъ вачӀарав. Мисалалъе босани, гъаб мажлисалда туканчи вукӀун, тукан рагьизе вилълъайин абиз. Гурищха? Гъо мажлисалда тухтер вукӀун, цинги жиндир цоха къварагӀилалъ вилълъайин абизе вачӀарав. Гьелда релълъараб цоги-цогидабги. Аллагьас гъоздехун абулеб бу: «هم الجلساء», гьел ругила гӀадамал, «لا يشقى بهم جليسهم», жодода аскӀов чӀарав чи, жалгун гӀодов чӀарав чи къосуларев. ХӀадис буго, Муслимицаги Бухариясги жиб бицулеб бугеб. Нилъеда лъазе ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо жо нагью нахъ чӀвачӀеб заманиялъ, гьеб жо гьукъараблъун жиб лъугьулареблъи, шаргӀалъул макъасидазда жанибе жиб кколеб бугелдаса нахъе. Гьелъ къагӀида буго, тарку, аварагас цо жо теялъ, لا يجب, гьеб теялъ тӀад гьабуларила, المنع, ай нахъ чӀвайин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ай нахъ чӀвай цинги тӀад гьабуларила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо жо тунин абун. Цоги ккола: «ما لا يتم الواجب إلا به فهو الواجب», абун. Цо жо цо жоялдалъун гурони тӀубалеб гьечӀунани гъоб жо, хӀакъикъаталда гъоб тӀадаб жо жиндалъун гурони тӀубалареб тӀадаблъун лъугьулел. Мисал гьелъие. Мисалалъе босани, радакье рахъи тагьажуд базе суннат гьабу. Суннат гьабу. Радакье рахъизе суннат гьабугеб заманиялъ нижеда гьади вахъизе кӀолеб гьечӀо будильниклъун гурого, яги телефоналда цинги-ха будильник неца хӀалтӀизабун гурого. ХӀакъикъаталда, гьагъа будильниклъе тагьажудалде дун аде вахъизавизе суннат ккулищ, ккуларищ? Суал буго. Гъоб суннатаб буго лъезе. Нилъеда лъала аварагасул замания, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, будильникал рукӀичӀелъи. Гъодинал будильникал ругел телефонал рукӀичӀеблъи. Амма нилъеда лъала тагьажуд базе суннатаб букӀи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рехсун гьечӀо нужеца будильник лъугейин абун. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазги гъоб хӀалтӀизабичӀогойин абун, нилъее гъоб бидгӀалъун лъугьулеби? Гьукъаралъун лъугьулеби? Лъугьуларелъидал. Гьанже сурду гьитӀинаб заман буго. Гьанже сурду гьитӀинаб заманиялъ кӀигоги хадубалда рогьалил как ахӀулеб. Дида лъалеб буго дун какде вахъулев гьечӀевлъи гӀужда, неца будильник лъечӀого. Гьеб будильник лъе дие гӀужда какде вахъизе фарзищ буго, суннатабищ буго? Гьебмаха дие фарз буго, бичӀчӀулеб бугури? Дие тӀадаб буго. Гьелъ абула: «ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب», цо жо тӀубалеб гьечӀунани, жиндалъун гурунани, доб жоги тӀадаблъун лъугьулила аслуялдасан, доб тӀадаблъун гьабун гьечӀониги, «ما لا يتم المندوب إلا به», суннатаб жо жиндалъун гурони тӀубалареб жо бугунани, «فهو مندوب», гьебги гьединанго жиб кколила, ай суннатаблъунин абун. Гьелъ нилъ балагьараб заманаялъ хатму абулеб жоялде бокьараб цӀар лъе гъолда, «لا مشاحة في الألفاظ» абула, алфазазул, цӀаразулъ къарумлъи гьечӀин абун. Гьелъ нилъеда бихьула, Маккаялда чанго цӀар буго, Мадинаялда чанго цӀар буго, Къуръаналда рехсарал руго, цӀаразулъ щибго гьечӀо щиб жо, барахщи. Нилъеда лъала хӀакъикъаталда мусамма, жинда цӀар абулеб жо цо бугеб, ай мурад цо бугеб заманаялъ, бокьани хатму абе нуца гъолда, бокьани мажлису зикр абе нуца гъолда, бокьани ижтимагӀул ихван, вацал данделъи абе гъолда, цӀараз гьабизе жо щибго жо гьечӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, доб мавлидго гӀадинан, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам веццун нилъеца жиб гьабулеб. Гьеб хатму абулеб жо букӀи, жиб гӀуцӀараб жо сундалъун? Къуръан цӀалиялдасан. Нилъеда лъала хӀакъикъаталда Къуръан цӀали гьеб бугеблъи хӀадисаздаги рехсараб, цинги ха Аллагьас Къуръаналдаги рехсараб, цинги имамзабаз тӀухьдуздаги рехсараб жо, гьебеялъулъ ишкал гьечӀеблъи. Аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀиги, гьеб буго хӀадисаздаги рехсараб, гьединанго Аллагьас Къуръаналдаги рехсараб: «إن الله وملائكته يصلون على النبي» абун, кибго рехсараб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьелъулъги щибго ишкал гьечӀеблъи. Гьединанго хатмуялда гьабулеб истигъфар, мунагьал чури тӀалаб гьаби, нилъеда гьебги лъала Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсараб букӀиялъул хӀакъалъулъги чанго аят. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда жаниб рехсараб букӀуги. Гьединанго ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, нилъеда лъала хӀакъикъаталда гьебги Аллагьас жиб Къуръаналда жаниб жиб рехсараб букӀи, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда жанибги гьелъул хӀакъалъулъ абурабги ккола: «هو كنز من كنوز الجنة», гьеб бугила алжаналъул хазинабасан жиб хазинайин абураб. Гьелда релълъараб цоги-цоги гӀемераб буго гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисалги, жиб букӀи халабун Аллагьас нилъ шайтӀаналдаса цӀуниялъеги жиб бихьизабуралдасан. Гьанже абизе бегьила гьеб хас гьабун гӀуж чӀезаби, гьеб кибха бугебинаб. Нилъеца гьеб гӀуж чӀезабулеб буго гӀадамал рачӀизе, ракӀаризе бигьа букӀиялъ. Бигьа букӀиялъха. Щегурелъидал гӀадамазда лъазе букӀизе цо заманиялъ жал цинги ракӀарулел рукӀи. Мисалалъе босани, гьаб росдаца абунани, нилъеца рузман къуялъ пуланаб заманиялъ зикру бачизе буго гьаб мажгиталда жанибинаб, бегьунгутӀи бугеви? ГьечӀеблъидалха. Гъоб буго бигьалъиялъе бугеб жо. Ва гьелдаго цадахъ гьела жаниб бугелдасан ккола цӀализеги цӀалун нилъеца АлхӀам, Къулгьуялъул кири, лъикӀалщинал гӀадамазе кье. Гьебги нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда шаргӀалъ жиб бегьизабураб жо букӀи, шаргӀалъ жиб гьукъараб жо гьечӀеблъи. ТӀухьдузда жаниб хъван букӀиги, тӀухьдузда жаниб хъван букӀиги, ва гьединанго жалго хатму салатале инкар кколел чагӀазул тӀухьдузда жаниб Бидаяту ва Нигьаяталда хъван букӀиги, жодоца цӀализеги цӀалун, жодоца жодор цевехъанлъун кколев Ибну Таймияти рухӀалъе кьунила гъов хварама, жиги-жугийила, цинги ха гъосул, цинги ха гъов чурараб лъим букӀа, цугидаб букӀа, жодоца гьекъезеги гьекъанила, гъосул такъия бичун бусанила, гъосул чӀумал ричун русанила, чанго аза-азар жодоца ай гъолъухъ кьезеги кьун. Ва жодоца жодор имамлъун кколев чиясул чӀумалги ричун русараб заманиялъ баракат тӀалаб гьабун, ва гьединанго такъияги бусараб заманиялъ баракат тӀалаб гьабун, жиги-жуги гъов чурараб лъингицин гьекъезеги гьекъараб заманиялъ, цинги цӀалун къулгьу алхӀам гъосул рухӀалъеги кьураб заманиялъ, ягъари, дицаги бегьиларищ кьез, бегьунгутӀи букӀини? Бегьуларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Ва гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола. Ал-ЖамигӀул Масаил абулеб тӀехьалда живго Ибну Таймиятица хъвалелдасан ккола, хъвалелдасан ккола. ХӀакъикъаталда щив чи вугонигийила, من اعتقد أن الإنسان لا ينتفع إلا بعمله, инсанасул жиндирго гӀамалалъ гурони цоги жоялъ жиндие пайда гьабуларин абун, فقد خرق الإجماع, гьеб бугила ижмагӀалдехун жинца дандечӀи гьабурав чи, وذلك باطل, гьеб бугила батӀулаб, من وجوه كثيرة, гӀемерал нухаздасан, гьес гьеб батӀулаб букӀиялъе къугогӀаги нух бачулеб буго, щуларин абулев чиясул рагӀи нахъчӀван. БичӀчӀулев гури? Нилъеда лъазе ккола, ал-Имаму Нававияс, ал-Имаму Нававияс ШархӀу Муслималда рехсулеб букӀи: استحب العلماء, гӀалимзабаз суннатаблъун рикӀкӀана, قراءة القرآن عند القبر, хабада аскӀоб Къуръан цӀали. Жиги-жуги Ибну ХӀажарица ТухӀфаталда рехсулелдасан ккола, цо-цо гӀадамаз абулеб жуйла радал бакъанида къулгьуялде и, ай хварав чиясул хабаде и, цинги Къуръан цӀализе, салат битӀизе, гъолъул кири гъосул рухӀалъе кьезе бидгӀайин абулеб жо, فهو ممنوع, гьеб нахъ чӀвараб жо бугин абулеб буго гъос. ГӀаксалда лъикӀаб бугила ине, жиги-жуги хъвалеб бу цуцуя цӀехула, доб хабада аскӀоб цӀаларабищила лъикӀаб бугев рикӀкӀадегӀан цӀаларабищилан. Гъос хуба хъвадулеб бу, хабада аскӀореги рачӀун цӀалараб цӀалцӀа лъикӀабги букӀулинан. Нужее кьулеб жо довегӀанги вукӀун цияс майин абун гьабизейищ букӀулеб, аскӀовеги вачӀун майин кьезейищ букӀулеб, яги досан ахӀдезейищ нужее букӀулев, аскӀовеги вачӀун берцинго абизейищ букӀулев? Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьаб дуниял тун ахираталде гъол унин абун, гъол тӀагӀарал гьечӀеблъи. ХӀакъикъаталда гъозул чер хвананиги рухӀ гъозул чӀаго букӀулеблъи. Гьелъ гъозул ракӀ гъулеблъи кӀванагӀан нилъ гъозул хабада аскӀор нилъ ругев заманаялъ, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьанже рикӀкӀен абунани, гьанже гьеб кивха бугеб цинги пуланаб къадар, ла хӀавла ва ла къуввата илла билла, пуланаб къадар абизеги бегьила цуцуяз. Суал бачӀулеблъидал. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца хъатмуялда гьабулеб жо гьечӀеблъи. Гьеб бугеблъи живго Ибну Таймиятил мутагӀалимас рехсулеб кколеб Мадариджу Саликин абулеб тӀехьалда жаниб. وقال لي يوما لهذين اسمان, цинги гьаб кӀиябго цӀаруейила. Щиб жо гьеб кколеб? Ал-ХӀайю Ал-Къайюм абураб, تأثير عظيم في حياة القلب, ракӀ чӀаго гьабиялъулъ кутакаласан кӀудияб асар бугин. Ай гъосул учитель Ибну Таймиятица. Жинцаги абуланила гъос: «من واظب على 40 مرة كل يوم», жиб-жиб къуйл 40 нуха чияс абун, жиндир гӀадат билълъинабунани, рогьалил какдаги суннаталдаги гьоркьоб: «يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث», абун, حصلت له حياة القلب, гьесие хӀасуллъулила рекӀел чӀаголъи, ولم يمت قلبه, ай гьесул ракӀги хуларин абун. Киса бусун гъос чӀезабураб «يا حي يا قيوم» абулеб рагӀи 40 нухалъ, гурищ вугев? Суал бачӀула. Бегьиларищха? Яги ал-Имаму Нававияс хӀизбуялда жаниб абулеб буго, анкьго нухалъ, лъабго нухалъ «قل هو الله أحد», анкьго нухалъ цоги абулеб дугӀаби. Ал-Имаму Нававияс хӀакъикъаталда гъобги жинца кин абураб? Суал бачӀулебги. Жодоца гьеб абиялъе жаваб МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс рехсулеб буго «Фатавил ЧӀухъиялда» жаниб. Гьелъ нижее кутакаласан цинги рекӀее гӀатӀилъи кьураб жаваб буго гьесул гьеб. Гъосда цӀехолеб буго, гьаб Салатул ФатихӀила гъоб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъун хадуб цӀалулеб жуги кканила, гъолъухъ гъоб кири, гъодинанха цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб кири бугин абун, гъоб кисайила жиб лъалеб абун. Гъос кьулеб жавабалдасан ккола: «وبالله تعالى التوفيق»ила, Аллагьасдалъун бугила тавфикъ. Цинги: «إن علم تلك المذكورات وأمثالها», гьел рехсарал жалазул лъайила ва гьелда релълъаразулги, «إنما هو بإخبار الأئمة الأخيار», лъикӀал имамзабаз бициялдалъун буго. Доб 40 нухайин абун, Ибну Къаййимица Ибну Таймиядасан бицулеб киниги хадос. Цинги цогидазги гъодинанго бициларищ? Гьелъ гъоб хатмуялда пуланаб къадар бугин абун инкар кквезе бакӀ гъолъул гьечӀо. والأولياء, гьединанго вализабаздасанги накълу абун бугила, الأبرار, жал лъикӀал, والأقطاب, гьединанго акътӀабал абун даражаялъ тӀадегӀанал гӀадамасанги, والنقباء والأوتاد ва нужабаздасан. Яги гьеб бугила гъозие Аллагьас макьилъ ишара гьабун, нилъеца абуларо макьуялдалъун хӀукму къутӀулел чи нилъ гуро ругел. Макьуялдалъун абун букӀарани, какил щуго ракагӀат байин абун, нилъеца гьеб маха балароан. Гурищха? Яги абун букӀарани, кӀиго ракагӀат рогьалил как цуйде бахъейин абун, яги кӀиго лъабиде бахъейин абун, гьеб махалъги нилъеца гъоб гьабилароан. Амма цо жо Къуръаналда, хӀадисалда мутӀлакъго тараб заманиялъ, общий куцалъ тараб заманиялъ, цо вализаби, шайихзабаз гъолъие цо рикӀкӀен цо бакӀалда лъураб заманиялъ, нилъеда лъачӀониги гъолъулъ хӀикмат букӀула, бичӀчӀулеб гури. Нилъеда лъачӀогойин абун, гъозда лъачӀоги гъолъул хӀикмат букӀуларо. Яги Аллагьас гъозие кьураб илгьамалдалъун букӀулила, яги Аллагьас гъоздехун гьабулеб цинги гьатифалъ букӀулила, яги Аллагьас гъозие кьулеб цо магӀнавияб бичӀчӀияб рахъалъ букӀулила, яги Аллагьас гъозие кьулеб цо фатхӀуялъул рахъалъ букӀулин хъвадулеб. ФатхӀуялъул рахъалъ. Нецасун ухӀлиги бицара ккола гъоб. Нижер цо цевесев гӀагарав чиясул дида лъай-лъараб къоялдаса нахъе цӀалулеб жо буго кидаго ХӀизбу Навави. Ал-Имаму Нававиясул ХӀизбу жиб рикӀкӀула балагьал нахъчӀваялъеги, унта-щукълъалабаса цӀуниялъеги, гьединго щетӀабаз зарал гьабунгутӀиялъеги, кинабниги квешин нахъчӀваялъ гьеб ккола, кинабниги абуниги, гӀакълуги лъайги гӀелмуги варагӀги бугел гӀалимзабазул иттифакъ, ай рекъел жинда тӀад бугеб жо. Гъос кидаго цӀалула гъов хӀизб. Гьанже вацаласул лъималаз бицулеб буго, гъов чияс жал ахӀанила жиндир откормада лъураб баси хъвезейин абун. Жаниве индал гъолъул лълъар бухьизейин абун, гъолъ лълъарги хьвагӀун, букьалъул цо уголалде, цо букӀуналде кӀанцӀизавунила. КъватӀивеги вачӀун гъос абунила, жинца гьабилин гьалъе гьабулеб жо босун цӀаланила гъос букьалдаса къватӀивеги вачӀун жаниб цӀализе бегьуларелъидал, ал-Имаму Нававиясул хӀизбу цӀализе. Жакъаги чӀаго ругъал лъимал кӀикӀунир ине бегьула гъозухъе цӀехезе. Гъо басийила бугъа откормада лъураб жиб гӀуду буртун анилан гъозха. Жодоцайила гъоб рачӀги ккун къватӀибеги цӀанила, бухьизеги бухьичӀого хъвезеги хъунинав. БичӀчӀулугури. Гьединаб къуват букӀула хӀизбуялъул, гьединабго къуват букӀула хъатмуялъулги. Хъатму буго ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Гьеб буго балагьал нахъ чӀваялъе бугеб жо. Жакъа къуялъ нилъеда гӀади гӀадин балагь рачӀулел чи цоги рукӀанищ тарихалъ? РукӀичӀелъидал. Балагьалги тӀаде рачӀулел руго, бомбеубежищеялде инеги лъалеб гьечӀо, хӀайваналагицин лъала жиндие цо пайда бугеб бакӀ. Ниж магӀарухъе улаго риидала бухӀараб къуялъ генуб гьалъаб туннелалда жанир регун ратула нижеда гӀачи гьугьумула бакӀалахъ. ГӀачиязда лъалеб жоги лъаларуго гӀадамал рукӀиз бевли? Бевларелъидалха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гъоб хъатму салаталъулъ гӀемерал пайдаби ругелъ, бищун кӀудияб пайда щиб бугеб? Гъоб хъатму бугеб сурдуялъ жамагӀаталде гӀемерал чи рачӀула. МаркӀачӀуги бугули какдаги машгиталда гӀемерав чи вукӀула цугидаласаги. Гъол чи какде рачӀиялъе сабаб гьечӀищ гъоб? Бугелъидалха. Хадубехунги нилъ балагьараб заманиялъ рузман къуги букӀичӀеб анани, рузман къуги хадиналъул вацал дандчӀвазе. Гьединанго авалахъ ругел машгитал ругониги, машгитаздаги жамагӀаталда дандчӀвалел рукӀичӀеланани, хъатму салат абунги нилъ цоцазда рихьулел рукӀичӀел ана, нилъер цоцадехун рукьи кин букӀина, букӀизе рес букӀани? БукӀичӀеблъидалха. Жакъа диналъул вацал цоцазда дандчӀвай, цоцал хӀал цӀехе, цингиха цоцае малъа-хъвай гьаби. Гъоб квешаб жуйищ бугеб? ГьечӀеблъидал. ШаргӀалъ гьукъараб жо бугебищ гъоб? ГьечӀеблъидал. ГӀаксалда вацлъи цӀунулеб буго. Къуръаналда жаниб хъвараб нуж вацаллъун рукӀайин абун. «Иннамал муъминуна ихва» абун ругел хӀаллъунго, муъминзаби вацал ругин абун, жамагӀат какалде рачӀулел руго. Гьединанго машгиталде рачӀидал игӀтикаф щулеб буго. ИгӀтикаф щулеб буго гъозе. Цинги маркӀачӀуги бугули какдаги гьуркьу машгиталда рукӀи беццараб жо бу. Гъо букӀичӀанани гъо чангияв рукъу чӀезе рес бегьан, цинги бевулан, чӀезеги чӀулан. Гьанже гьебщинаб нигӀматал гьел гуре цуги-цугидалха нилъее кьураб, гьеб жоялдаса гӀадамал гьукъизе бегьилищ? Жиги-жуги лъикӀав гьудул гьалмагълъи цӀикӀкӀизе хъине буго гъозул. Неца кидаго абула, рузман сурдуялъ неца лъималги раче цадахъ, гъол ругьунлъизе рукӀизе аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀун, цинги гъов салат битӀараб замания цадахъ жамагӀаталда, неца халабе, гъов салат битӀараб маха гъодинан гъол чи гӀанани, Къиямасеб къуялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндир шафагӀаталде русичӀого гъол телищ? Толаревлъидалха. Гьелдаго цадахъ цуги-цугидалги гӀеме-гӀемерал руго, цинги гъоб хъатму салаталъул ругел пайдаби. Мавлидги гьебго жо буго. Мавлидги гьебго жо бу. Аварагасул заманиялъ гъо гьабичӀо, асхӀабзабаз гъо гьабичӀо. Аварагасул замания, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул авараг рекӀелъ вукӀулан 24 сагӀата кьижараб махаги. Нилъеда цо даран-базаралде жанире араб маха, фаналъараб маха, гъов даран-базар макьилъги цин бихьула. Гурищха? МакӀилъги цин бихьула. Цо нижехъ цӀалулев вукӀарав мутагӀил вугох, цӀаларавха, жакъа исламалъе хӀалтӀи абулев вугев. Гъо Москвалде хьвадулев чи вукӀана оптом дараби русизе сумкан цӀун-цӀун гӀарацги бусун. Нижехъе вачӀарама гъос абуна жив радал руали какде, вахъарав чи бусадур рагӀалда гӀуду чӀуланил одна коробка туда, два коробка сюда абун хъогъоб разделять гьабулев тукабахъе. БичӀчӀулев гури. Тукабахъе бикьулевха. Фаналъун гъолъулъха. Цинги-ха, жакъа гъодинан дуниялалъулъ нилъ паналъараб махалъ, нилъ гъов кинабгоги рехун тун, цо заман бихьизабун, Аллагьасде руссиялъул заралищ бугеб? ГӀаксалда пайда гьечӀищ? АсхӀабзабазул заманиялъ гъозул рекӀелъ 24 сагӀаталъ букӀана гъоб рукьи, 24 сагӀаталъха. Гъол гъоб таждидалъе хӀажалъичӀо гъол цӀи-цӀи абиз. Жакъа нилъер 24 сагӀаталъ дуниялалъ нилъеда тӀад гьиргилъун нилъ ккураб заманиялъ ручӀизе хӀаракатги бахъун, хатму абун цӀар лъегъола, салат абун цӀар лъегъола, мавлид абун цӀар лъегъола, кинабниги лъикӀаб жоялдасан жив данде гьабураб, гьеб чияс хӀалтӀизабизе бегьунгутӀи, бегьуларин ахӀмакъас гурони абулар. Жибго помидорги кунеб бегьана, жибго ухцерги кунеб бегьана, жибго цинги-ха салатги кунеб бегьана, жибго цугидаб кунеб бегьана, амма цадахъ дандеги абун, гурищха, цадахъ дандеги абун салатин абун цӀарги лъун кунгейин абиялъ магӀна букӀулеби? Я. БукӀуларелъидалха, жиб-жиб кунеб бегьарама дандеги абун бегьуларищ, плюс тӀаде зайтуналъул нахги абун, мискул хитам абун. Цинги-ха, гьелъ диналъулъ бичӀчӀи къварагӀула, вацалха. Гьелъ аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, сахӀихӀияб хӀадисалда жаниб: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Аллагьасейила жиндир лагъасе цо лъикӀлъи букӀарама диналъулъ бичӀчӀи кьулин абуха. Гьел диналъулъ бичӀчӀи букӀизе ккола, лъай букӀине ккола. Нуца халабе, мавлид муцӀ бачӀи лъикӀ букӀула нилъеда авараг рекӀеде щвезе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цогидаб махалъ нилъеда гъо цинги рекӀеде щваниги гъо мавлид муцӀалъ гӀадин щулищ гъов щуларелъидалха. ХӀакъикъаталда нилъеда кидаго рекӀеда вукӀиз кколев чи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда абун гурищ бугеб, цониги чияс иман лъуларо жив вукьун гурого жиндир хъизан агьлуялдаса, буцӀи-панзаласа, киналасагойин абун. Киналасанго жив вукьун гурунин абун. ХӀакъикъаталда нилъер гъоб рукьи загӀиф гьабугеб махалъ, нилъер гъоб рукьул энергия тӀагӀулеб махалъ, нилъеца гъоб зарядить гьаби, сияралъул дарс цӀалун букӀа, ва гьединанго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялъул нилъеца ракӀарун бицун букӀа. Гьеб нилъеда лъала шаргӀалъул макъасидаздасан, мурадаздасан букӀи, аварагас гьабичӀогойин абун гьеб жиб нахъ чӀвараблъун букӀуларелъ. Мисалалъе босани, аварагас гьабичӀогойин абун жакъа къуялъ Ар-РабитӀатул гӀаламил ислами абун жо буго. Аварагасул заманиялъ Ар-РабитӀатул гӀаламил ислами абун жо букӀараби? Секретарин абун, гьавин абун, добин абун, гъобин абун, 100 батӀияб гӀуцӀиги абун. Аварагасул заманиялъ исламский конференция абун жо букӀараби? БукӀинчӀеблъидалха. Аварагасул заманиялъ гӀемер-гӀемерабха жо буго, доб махалъ букӀинчӀеб, жакъа къуялъ нилъ жинде хӀажалъараб. Нилъ жинде хӀажалъараб. Сагъав чиясе костылаби къварагӀуларо, амма рекъав чиясе рес букӀуларо, бух унтарав чиясе гӀанса кквечӀого. Гьелъал нилъеца рицулел жал ккола, нилъер сунккун улеб иман щулалъиялъе гӀанса гӀадинасеб жо. Нилъер аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, рукьи цӀикӀкӀиялъе сабаблъун бугеб жо, сабаблъун бугеб жо. Цинги Аллагьас Къуръаналда жаниб хъван бугури: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, къул бифадлиллагьи ва бирахӀматигьи», дуца абейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул фазлуялдалъун, ай исламалдалъун, Аллагьасул рахӀматалдалъунги, «фабизалика фальяфрахӀу», нуж гьелдалъун руххейин абун. Сурату Юнус, 58 абилеб. «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин», жинца мун витӀичӀила рахӀматлъун гурого. Доб рахӀматалдалъун руххайин амру гьабураб махалъ, аварагги рахӀмат вуго, аварагасдалъунги руххизе бегьулари? Бегьулелъидалха, щай бегьулари аварагасдалъун руххизе? Щай бегьулареб аварагасул гӀумру бицизе? Щай бегьулареб асхӀабзабазул гӀумру бицизе? Щай бегьулареб ракӀаризе? РакӀарараб мах авалалда нилъ мунагьал гӀемерал чи рукӀун, лъабго шагьадатги битӀун, истигъфаргиха, астагъфируллагьги бачун, хадубцинги цо алхӀамги лъабго къулуги цӀали цӀалун, нилъехъа гьаб дин бусун рачӀарал асхӀабзабазеги гьединанго нилъер гьаниб гьеб дин цӀуниялъе сабаблъун ккарал лъикӀал чагӀазулги рухӀалъе дуца щвезабе, Аллагьин абун кьезе бегьулари? БегьунгутӀи гьечӀо, лъица абураб бегьуларин абун. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Амма цо-цо васиялда ккезавулел гӀадамал рукӀула. Цояс дихъе ахӀун бачӀунеб буго, цояс абунила, гьанже гъодинал чи рукӀу цо лъалей гьаризе къварагӀарал чи. Цо выделять гьаризе къварагӀарал чи рукӀу цогидаса. Цинги гьаб нижеца цӀаларалъулха, цинги бетӀанлаха, цинги ха, кириги рахӀматги дуца пула-пуланас кьейин абизе, рахӀмат Аллагьасул гурищила бугеб, гурищха? РахӀмат, цинги гъо кинила кьулебилан. Нилъеда лъази ккола Аллагьас ракьалде рещтӀулебщинаб жо рахӀмат букӀи. Аллагьас нилъее кьураб гъо кириги Аллагьасул рахӀмат букӀи, аварагги рахӀмат вукӀи, кириги рахӀмат букӀи, цинги нилъее щвараб магӀнавияб гъоб кири фуланасул рухӀалъе щвагин абизе бегьунгутӀи букӀулар. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца нужее бицана живго Ибну Таймият хварама гъосе цӀалун къулгьу-алхӀамги кьуна, гъосул чӀумалги ричун русана, гъо чурараб лъинги гьекъана. Цинги, нагагьлъун дица цо вали-шайихас каки чурараб лъин гьекъулеб бихьанани, цинги ха батӀаяхъа балагьизе руго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ бицулеб хӀадис буго, ГӀурват ибн МасгӀуд абун сахӀабияс исламалде вачӀизегӀан цеве, хӀадис бицулев чи ал-Имамул Бухари вуго. Исламалде вачӀизегӀан цеве жив СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ аварагун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун переговоразе витӀанила Къурайшаз. Жиндие букӀанила балагьизе чанго санабаз рихьичӀел асхӀабзаби щал чи дегъол вуго. Цо чанго санабаз рихьичӀеб маха цо къулецӀмасесда цогидал чи, яги кӀикӀунисесда цогидал чи, 10-11 хавсун ле цо гъира букӀинарищ балагьизе щал чида ругоиланхъ. Гъос абулев жив гъозухъ балагьидайила жинда румазулги персазулги ханзаби рихьанил. ХӀадисалда жаниб бугеб жо ал-Имам Бухарияс бицулеб. Амма жинда гьев МухӀаммад гӀадин асхӀабзабаз кӀодо гьавулев чи вихьичӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьес гӀодобе туро хӀацӀу ракьалде щвезе толароанила, асхӀабзабаз гьурмада черхала бахъун гурго. Анжакъа дица цо вали-шайихасул хӀацӀу бахъулев вихьанани. Гурищха? Жалго, цинги ха, сверухъ ругегицин балагьизе буго цо квешаб куцалъ, балагьиларищха? Ще гъозул понятиялда гъоб данде кколарого букӀун, ще нилъго материалистаз гӀезарул чи ругун, гъозул понятие гъорлъидал, гъоза баракат щиб жо, тавассул щиб жо, табаррук щиб жо, гъоб жо лъаларелъидал, шафагӀат щиб жо. ХӀацӀу гъоз бахулани жододаго, цинги жодоего дару сабаблъун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас каки чурараб лъин ракьалде гъоз тӀинкӀизе толароанила бусун гуруго. Бусун гуруго. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀияс жиндир мутагӀалим витӀула макьилъги вачӀун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жинда абидал, мунила ине дуца ал-Имаму АхӀмадида лъазабейила. Египеталда вугев чиясда бихьулеб макьу буго. Дур имтихӀан гьабизе бугин мугӀтазилатаз. Цинги мун мукӀурлъугейин гъозие, дуца Аллагьасул калам къадимияб бугин абейин, бижараб бугин абугейин абу. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндир мутагӀил витӀула гъуве кагъатги бусун, кагъатги бусун витӀула, кагътидаги хъван, гьади-гьадина макьу бихьана жиндайин абун. Гьади-гьадина макьу бихьана жиндайин абун. Гъос абулев жив радал рогьалил какда данчӀванила ал-Имаму АхӀмадгун какдаса хадув, жинца гъов кагъат кьедал цӀаланила гъос гъов, гӀуданила гъов ал-Имаму АхӀмад. Жинца абунила бала-гӀакъуба-ищин буго гьечӀин абунила гъос. Цинги бицанила гъов авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам макьилъги вачӀун гъос абураб рай, гъосие кӀудияб руххел букӀинарищ гъоб. Ал-Имам АхӀмадица гъосие тӀасаги бахъун гурде кьула. Нахъусараб заманиялъ ал-Имаму ШафигӀияс абулеб буго, радияллагьу гӀанхуяс, гъос дуе жуго кьунищин абун. Гъос абулеб буго гурде кьунин абун. Ал-Имаму ШафигӀияс абула, гьеб жиндиего бусун жинца мун пашман гьавиларила, гьеб гурде жиндихъе кьейила жинца чуризе, гьеб чурараб лъин жиндиего нахъе кквезе, жинца баракат тӀалаб гьабун гъос гьурмада бахуланила. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ жакъа къуялъ диниял абулел цо-цо чи руго, КӀалалъ диниял абун ругониги, магӀнавияб рахъалъ материалисталлъун ругел. Материалисталлъун ругел. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, веццулев вихьан ва нуеца гӀурхъулъай гьабулеб буго. Цинги ха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асараздасан баракат тӀалаб гьабулев, нуеца ширк гьабулеб буго, Аллагьасдасан гуни жо букӀуларо. Нилъеда лъала Аллагьас дуниялалъул рокъоб асбабал гьарун рукӀи, гьаб дуниялги жиб букӀи къанунул сабабияталда гӀуцӀараб, асбабазул низамалда гӀуцӀараб, квен гьавун буго чи гӀурцӀиялъе, лъин гьавун буго чиясул къеч хвеялъе, эбел-эмен гьарун руго нилъ гьаб дуниялалъул рокъор ратиялъе, цӀа гьавун буго нилъ хинлъиялъе яги цо жо бухӀиялъе, букьараб цогидабги жо асбабазда гӀуцӀараб жо буго гьаб дуниял, гьелъ Аллагьасе бокьула нилъ асбабаздалъун рачӀизе. Асбабаздалъун рачӀизе. «وأتوا البيوت من أبوابها», нуж рукъзабахъе рачӀе муцӀбухъанин абухъ. Гъодинанго магӀнавияб рахъалъги Аллагьас асбабал гьарун ву. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна, цониги чияс иман лъоларо жив вокьун гурого. Ос абичӀо, нужее Аллагь вокьизе ккола, нуж Аллагьасдехун ине ккола, дун жуго гурев чи вуго, дун махлукъат вуго абичӀо. Ще, нилъее Аллагь вокьуларо авараг вокьун гурого. Аварагасда хадуб асхӀабзабазеги цинги аварагас абухъе, асхӀабзабазда хадур рачӀарал табигӀу табигӀуназе цинги авараг вокьуларо табигӀунал рокьун гурого. Цинги табигӀу табигӀуназда хадур рачӀаразе, гъо цере ругел поколениеби рокьун гурони авараг вокьизе рес бугищ? Ще, дида авараг лъарав кин, дихъе вахӀю рещтӀунищ гурелъидал, дида авараг лъана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоздаса накълу гьабун, гъоздаса накълу гьабун. Дихъе цо 10 чиясдасан цо сайгъат бачӀараб маха дие гъо 10 чи вокьула. ХӀадисалда хъвавхъе: «من لم يشكر الناس لم يشكر الله», гӀадамазе шукру гьабуларес Аллагьасеги шукру гьабуларин абун букӀиялъ, гӀадамазе шукру гьабичӀони чияс Аллагьасеги шукру гьабулар. Гьелъ гъол имамзабаз жодода гӀелму малъарал гӀалимзабазул адаб гьабуна, гьадал асхӀабзабаз аварагасул гьабураб киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Нуеца халабе, Абу ХӀанифа имамас бицулеб буго, живила гӀурмуялъ кьижичӀила жиндир учитель ХӀаммад вугеб авалалдехун жинца бухги бехе биччан кьижичӀила. Жив кьижичӀила. Гьеб ккола тааддуб, адаб гьабих. Гъосул адаб гьабун гурони, гъосухъе гӀелму щвелищ, Аллагьасдасан рачӀулеб фуюзатал, гӀелмиял, загьириял, батӀинал нилъехъе рачӀула гъол гьуркьур ккун, нилъеца дуба магӀардасан бачараб лъин чангун гангаздасан нилъехъе чвахулеб киниги буржун Боингалда доба чӀуларелъидал, гъоздасан бачӀула гъоб, гьелъ абула: «السند من الدين», санад диналдасан бугин абун, магӀнавияб рахъалъ букӀа гьеб, магӀнавияб гуреб, загьирияб рахъалъ букӀа гьеб, батӀалъи гьечӀо, гьелъ гъоб санадалъул киналъулго чияс адаб гьабизе ккол. Адаб гьабизе ккола жиндихъе, кинабго магӀнавияб букӀа, загьирияб букӀа гъоб бачӀараб санадалъул. Гьелъ гъоз гъодин гьабулаан адаб. Гьелъ гъоз щвезеги щвана бищун тӀадегӀанаб даражаялда. ТӀуцерни Сириялде щвараб заманиялъ нижеда Дамаск лъалароан. Нижеда доб Дамаск бихьизабизе дура нилъер чиги рукӀичӀо доб заманиялъ. 73 суналдаса хадуб тӀуцере дуре жанире щварал чиги рукӀан. Дуре жанире щварал чиги рукӀана. Нижеда учителя цӀехолеб буго, дур фамилия, имя, отчество щибилан, гъосда ккан Михаил Михайловичин абилин, Ислам Мусар гӀурусавинавх. Неца гъосда абуна ГӀали-хӀажи ибни Юсуф Сайид ХӀусейнов абун, гъос дида мумтаз, отлично бугинавх. Отлично бугинав. Гьанже гъол Алжиралъул студенталгун цадахъ ккана дун тӀуцеве дуве щварав чи Дамаскалде жанив. Нижеда цадахъ вукӀана Алжиралдасан Къуръан хӀифз гьабун лъалев вас. Ас дие цӀехан дуда Албани лъалевищилан, лъаларилан дица. Гурищ? Гьанже Дамаскалде жанире щведал Масжиду Амавиялде жанире щвана. Гъол гъуре жанире щвана цо музеялде гӀадинанх. Гурищха? Цо Франциялда бугеб, Англиялда бугеб музеялде жанире гӀадинан. Цинги чӀана ниж цере ЯхӀя гӀалайгьиссаламасул бетӀер букъараб бакӀалдах. Нижеда гъоб цинги ха лъалареб. Ос абуна нижеда гьаб бугила Цинги-ха ЯхӀя абула аварагасул гӀалайгьиссаламасул бетӀер букъараб бакӀинаб дун цӀурун хутӀан. Ницинги цӀидасан къватӀиригун адабияб куцалъ рачӀун къулгьу ахӀан гьабиларищха гъоба цеве? Гъов, Къуръан хӀифз гьабун лъалев чи гъов зияраталда гӀадамаз садакъаялъе рехар гӀарац букӀулелъул, рукугӀги гьабун гӀодовеги къулун гъос абулеб буго, нукъудилам гӀарацинамха. Нукъудинаб. Цо вали шейхасул кверда убач гьабизе, Къуръанги хӀадисги хъвараб, дица дамакъа къули гьабизе бегьуларо гъозе, ширк букӀула. Амма гъов зияраталде бараб гӀарацалъе къулизе бегьулуй, гьедин жо букӀулебиле? Кидавцин букӀуларо. ГӀакълу кьеги Аллагьас, гьеб буго гӀакълу бищун лъикӀаб жо. Бищун лъикӀаб жо гӀакълу буго. Нилъеда лъази ккола чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаба цо жо бейзабураб заманиялъго нилъедагӀан гӀелмуги лъаларел, Къуръанги лъаларел, хӀадисги лъаларел чи рукӀичӀеблъи. Жакъа къуялъ нуца халаб гӀемерисеб гьеб марага бицулевщинав чиясда абунани, дуца хъвараб цогӀаги тӀехь бугищин гӀарабалъул абун цонигиясул гъоб гьечӀо. Неца цоясда абуна, тӀукӀа чӀечӀого къацандилев, дагӀбадилев, цинги-ха ганчӀал ралев къватӀивги чӀун гьанивехун вугесдехун абуна, дова аскӀосабеде вугесдехун гьев чиясулин, гьев чиясул цогӀаги дарс гьалугищин тӀехьалъул авалалдаса рагӀалде щвезегӀан цӀаларавха халкъалъе пайдаялъ. ЦогӀагиха. Мисалалъе босани, цо чиясе ургъел бугунани, умматалъул физикаялдасан, физикаялъул цо-цо жоги бицун, гӀадамаз тӀаде ганчӀал ралев вукӀиялдаса, гъосе лъикӀ гьечӀищ авалалдаса, аштӀуялдаса байбихьи ахиралде щвезегӀан, цинги химиялъул элементал, Менделеевасул элементал баян гьари. ГьечӀищ гъосие лъикӀаб? Гъосие гъо гурелъул къварагӀун буго, гъосие къварагӀун буго просмотрал, гъосие къварагӀун буго цинги видуха, гъосие къварагӀун буго цинги жив вукӀинеха лидер, гъосие гъолда нахъасан къварагӀун буго бизнес, щегъо просмотр гӀемерлъарама цо кӀиго реклама абула тукадул, хорошие часы легамун, тукаца кьула гъосие гӀеме-гӀемер жуха. Гурищха? ГӀеме-гӀемер жуха. Гьеб букӀула гъубасан къварагӀараб жуха. Цинги, амма умматалъе ургъел бугев чи вугунани, авалалдаса ахиралде щвезегӀан баян гьабеха цо тӀехьалъул бегьиларищ? Нуца халабе исламалъул тарихалда цониги чи вахъанищ гьедин хӀаптел вугев, цониги барашулкаги хъвачӀев? Анцӏ-анцӏ томал хъвана гъоз, къукъу томал хъвана гъоз, лъебер-лъебер томал хъвана гъоз, машгитахъ жаниб къутӀичӀел дарсал кьуна гъоз, умматалъул ургъел букӀана гъозие. Цинги имам АхӀмад туснахъалъув жанив тӀамураб заманиялъ, радияллагьу гӀангьу, туснахъалда къватӀиб бакӀарун букӀарабу чанги гӀалам, гъосдасан цогӀаги рагӀи жодода рагӀизе букӀизех. Гьединаб гӀишкъу букӀана. Гъосги нахъе тана гӀемераб жо, цогидазги нахъе тана гӀемераб жо. Жакъа нилъер щив вуго кинабго дагӀба-къец, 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 дагӀба-къец. Ве дагӀба-къецалъ, гьеб ширк абиялъ, Саудиялда лъугьарабу жакъасеб къуялъ массовый куцалъ атеистал рахъулел дурахъ. Массовый куцалъ. Щай, жодого лъазегоцин лъалареб гӀакъида бице, долги лъугьанаха тавхӀид, тавхӀидиле гамун, тавхӀид лъазе кканани, тӀухьдул цӀалун лъалеб жо тавхӀид букӀуларо. ТӀухьдул цӀалун лъалеб жо, Аллагь цо гьавин абулеб жо. ГӀакълуялъги Аллагь лъаларо, нецасун ухӀли бицараб киниги. ГӀакълу буго гьабихьулеб материалда хурхараб жо. Ва дида бихьана багӀали гьитӀинаб, дида бихьана гӀеч кӀудияб, гьанже гӀакъула чӀезабуна гӀеч кӀудияб букӀи, багӀали гьитӀинаб букӀи. Гьединанго гӀечалдасаги харбуз кӀудияб букӀи, гъо бихьарама квер хъвана, лъана гургин, лъана гурищха? ГӀакълу буго материалда хурхулеб жо, материалдасан кӀицӀукӀиго ункъо абун истинтажал гьарулеб жо. Гъодина нилъеца истинтажал, анализал гьаризе Аллагь цинги химиялъул лаборатория вугеви? ГьечӀеблъидалха. Химиялъул лаборатория гур вуго Аллагь вуго, нилъеца кӀиго веществоги жубан кӀуй бахъизабизе. ГьечӀеблъидал. Гьелъ Аллагь нилъеда лъазе единственный цо нух буго, гьеб ккола нилъеца Аллагь гӀемерав рехсон. Аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀун, рекӀеда хадуб контрол ккун, дуниял нилъеца хӀажалъун гьабуниги хутӀараб махра кидаго Аллагьасул фаналъизе гьабун, гъодинаб макъамалде щвечӀунани Аллагь лъалев лъаларо. Амма гьаб гӀакълуялдалъун нилъеда лъалеб жо буго, цохӀо гъуд-гӀучӀ батуларо, санигӀ гьечӀого гӀалам батун лъала дида, дир Аллагь. ГӀалам батиялдалъун лъала Аллагь вукӀи. Амма дальше, больше ничего не знаем. Гурищха? Аллагь кин лъалев жакъа дида дунго лъаларама, дир организмал жанив вугищин жо, живго тухтерасда лъаларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Единственное лъазе кканани Аллагь гӀазза ва жалла, гьеб лъала нилъеца рекӀел матӀу бацӀцӀад гьабун, доб матӀуялда тӀад бакъ загьирлъулеб киниги, Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъи, Аллагьасул рахӀму-хӀелму, Аллагьасул сифатал, жалалиял, жамалиял киналго нилъер рекӀеда тӀад загьирлъарама. Велъие бищун тӀуцебесеб роль кьулеб жо тасаввуф буго. Тасаввуфалда гурони Аллагь рехсулев чиги ратуларо. ЧӀумал къватӀир рахъайил абунани, гурищха, цо гӀемерал чи ракӀарараб бакӀала жура гъурарал, муридасул гурони хъатикь чӀумалги ратуларо. ЧӀумалги ратуларо, муридасул хъатикь кьурунан. Ниж гӀисина маха чанги херай кӀудулъала нижеда гӀади-гӀадина чӀахӀиял чӀума гӀемер Аллагь рехсиялдалъун гьада-гьадан хутӀунги рукӀаралха. ГӀада-гӀадан хутӀунги рукӀаралха. Гъодиналги рукӀана чанги гӀадамал. Чанги чӀужугӀадан йикӀана доб махалъ асар цӀикӀкӀун щварайги йикӀана. Чанги гӀалимчиясдасаги. Гьелъие мисал щиб абуни, ГӀиракъалде Фахруддин Рази вачӀараб заманиялъ гӀалам бахъунине букӀун гъосда дандчӀвазейин абун. Цо херай кӀудуца абула кире нужин абун. Цинги гъогун дандчӀвазавулев гӀулухъанав васас абулев вуго, жал ине ругила, цо кутакав гӀалимчи вачӀине вугила, нус-нус гӀакъидаялъул суалалъе жаваб кьураб. Гъолъ абула, жиндирго ишкал бугичӀан, гьесев жаваб кьоларо гьанинав. Жиндирго ишкалал рукӀичӀан. Гъоби царма Фахруддин Разияс дугӀа абула, БетӀалла, жиндие гьей херай гӀаданалъул цинги иман кьейин абун. АсхӀабзабазул заманиялъ гӀакъидаялъул тӀухьдул рукӀичӀо. ТавхӀидгу тавхӀидилин гьаб нилъеца кидаго бухулеб, цинги тӀехь букӀичӀо, гурищха, китабу тавхӀидин абун. АсхӀабзабазул заман чанги сахӀабияв вукӀана, нилъер киназулго данде къаниги, тавхӀид жиндир 1000 нуха бергьарав. 1000 нуха бергьарав. Доз аварагасдехун бугеб рукьудалъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдалъун лъазабуна тавхӀид. Доз иттибагӀ, нахърилълъиналъун лъазабуна тавхӀид. Доз Аллагь гӀемер рехсеялдалъун лъазабуна тавхӀид. Доз дагӀбадун къацандун гуро тавхӀид Аллагь лъазавурав, жакъасеб къуялъ нилъ гӀадин гуро дол рукӀарал, гьелъ дозул ракӀал рукӀана рацӀцӀадал. Дуниялалъул хӀажат гурев цоги лишний жолда хадур дол инчӀо. Нижеего цо диналъул вацас бицухъе, хӀажизабазейила жинца канистерал ричуланил. Альбурикенталдасаги русун, таксиги ккун, хӀайизаби ругеб бакӀалде раччун, ричуланил гъол канистерал гъоз гьуцӀу жанибе тӀезе дубе, цинги наземным транспортом улеб махалъ. Жинца гъол канистерал чи тезе кканила какилъ эхетараб маха, как базе кӀулеб букӀичӀила, чагъов канистер бусилеб, такси киса кквелеб, кибе гъос щвезабилеб, кигӀан жиндие щулеб абун, гьагъал жалаз ракӀ гъафул абун жинца ахиралда гъол канистерал ричи танилан росха. Канистерал ричих. Гьанже халаби асхӀабзабазул щиб букӀараб? Ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб хъушал рукӀанила гъозул, нилъеца цо магӀарда кӀиго гӀелги чӀван, жанир рукӀизе цо хъуш гьабулеб киниги. Гъазаваталъул рагъалде улев сахӀабияс абуланила, жинца дуе кьунин гьаб хъушха, нахъвуссарма жинца жиндиего цоги баларищинаб. Гъозул ракӀ гурони цоги чиясул Аллагьасде лъил бусил. Гьелъ гъоз гьабичӀогойин абун хъатмуги, гъоз гьабичӀогойин абун салатги, нилъеца гъоб гьабичӀого теларуше, нилъидал унтарал чи руге, унтарав чиясе рес букӀуларо дару цӀикӀкӀун гьекъечӀого. БичӀчӀулев гури? Гьелъ бица-бицараб жола хадур чахъаби гӀадинги гӀадамал ине кколаро. Нуца абе гъол гӀадамазда лейила абе, гье нужеца нужер имамзабилъун рикӀкӀулел чагӀазул тӀухьдузаб буго, цеб кинабго хъван, гьелъ нижецаги гьабулеб бугоин абун. Гурищха? Гьелъ нецаги гьабулеб. Гьаб нужее бегьулеб, нижейищина бегьуларебин абун. Цинги, нуца нужер цевехъанасул чурараб лъинги гьекъезе бегьулеб, нуца нужер цевехъанасул такъияги бусизе бегьулеб, миллионал кьун, нуца нужер цевехъанасул чӀумалги русизе бегьулеб. Я вас, нижейищал чӀумал бегьулареб, нижецайищаб такъия бусизе бегьулареб, нижецайищаб вали-шайихасул каки чурараб лъин гьекъезеги бегьулареб, гьурмадаги бахъизе бегьулареб. Гьезда абула, гьелдинаб жоялда абула двойные стандарты илан. Двойной стандартал бегьуларо жоялда жаниб. Двойной стандартал. Гьелъ Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. Мавлидалги гьаре нуца, амма мавлид гьабулеб бугин абун, нилъ шаргӀалъул хӀудудаса рахъизеги бегьуларо, гьебги кӀочоге нужеда. Амма авараг вукьиялъе сабаб бугебщинаб жо гьабе, нилъ жакъа хӀажатал руго, дуниялалъул агьваазги лаззатазги сверун ккурал чи, нилъер гъоб рукьи цӀуниялъе нилъеца хӀажалъулебщинаб жо гьабизе. Нуца халабе, нижедаго цуяс бицулев лъуба ахкентала, цо нижер гьубуласила фермалда сорухъ, фермалда сорухъ чанго чирахъ лъун бугин абун. Гурищха? Ще, бацӀала чӀичӀого рукӀине, гӀияе зарал гьабичӀого букӀине, цоги диналъул вацас камерабиги лъун вуго. АсхӀазав заманиялъ камераби лъулел рукӀарали? РукӀичӀоха. Камераби лъулел рукӀичӀох, дов заманиялъ цӀоб букӀичӀелъидалха. Гьанжакъа нилъер заманиялъ кинабго жулагъуларман чарашим нилъер чирхалги лъечӀого, чарашим нилъер камерабиги лъечӀого, чарашим нилъер сорунги къан къедги гьабичӀого, гьелда релълъара цоги-цогидабги гьабичӀого. ХӀажалъиялда рекъон гьабулеб жо букӀула. Дун гьитӀина махалъ чӀахӀи-чӀахӀиял муцӀби рукӀичӀо, чӀахӀиял лъалагъаб. Цо гъалди букӀулан, тӀаде цо гьадинаб гурги рехара. Гурищха? Къир-къир, къир-къир, сеткадул бугеб. Нужахъасеб къоялъ гъалдида чӀулеб заман бугеб гьаб? ГьечӀеблъидалха, гъалдабиги лъезе ккана, гъалдабиги рахъун воротабиги лъезе ккана, воротабазда домофоналги лъезе ккана, домофоназда тӀад камерабиги лъезе ккана, щай хӀажалъана гъолех? Гьеб дуниялалъул цӀуни гьабулеб киниги, диналъеги нилъеца гъолдасаги миллионуха цӀуни гьабизе ккола. Авараг вукьиялъе букӀа, вализаби, шайихзаби рукьиялъе букӀа, лъикӀал гӀадамал рукьиялъе букӀа, загьириял гӀалимзаби рукьиялъе букӀа, гьаб дин миллионухалъ цинги цӀунизе кколеб бу дуниялдаса. Дуниял хванани чиясул жо хуларо, дагьмакъал къуябазул жо гурони. Гьебмахалги Аллагьас данде битлъинабунани гъосие гъос щвезе рес бу. Амма дин хванани щиб, кинабго хула. Дин хвананих. Цо гамида адукӀун вуго цояв, дов гамихъанас давун буго, ав грамматика лъалес, дуда грамматика лъалебищинав. Ав гамихъанас абун лъаларин, гъос абун дур бащда гӀумру хванин. Гьанив дов ралъад багъарараб мах абун гамихъанас дуда лъедезе лъалебищин, вас абун лъаларин, дур кинабго гӀумру хванинав. Гьеб жо ккола нилъерги, нилъер дин хвараб мах. Гье, динияб куцалъ цинги ха, нилъ щиб абизе кколел, лъедезе лъалелха рукӀизе ккола. Гьел сирку гӀайналда хъвалеб байталу цӀакъал 400 сунат цебегоха, 400 сунат цебеха, жакъа нилъ ругел заман бицейго бициларо. وفي القرن العاشر أهوال قد كثرت, 10-абилеб векалъулъ агьвалал гӀемерлъанила, балагьалха, فاحرص لدينك, дуца дур дин цӀунизе къасд гьабе, хьул лъе, من دهم المعرات, чӀегӀер-чӀегӀерал квеша-квешал балагьазда гьоркьусанха. Дин цӀунизе ккола, вацаха. Дин хванани, кинабго хулаха. Гурищ? Дов гама бачулев, дов гамихъанас абура, кин лъедезе лъалевищин, лъаларин, дур кинабго гӀумру хванин. Дин веца нужер наслабазда малъе, гьаб гӀун бачӀулел гӀел букьу-букье, телефон кьун букьу-букьеги риччаге гъол. Мадрасабазе хьвадизаре гъол. Нилъер умумул дин букӀиялъ мискинал ругониги, мискинлъиги нухда бачана гъоз, гӀадлу-низамги гъозул букӀан, адаб-хатирги гъозул букӀан. Жакъа нилъер хӀукуматалъ кьулеб пенсияби руго, нилъего гьадинго бачӀулеб миллионал руго, гьеб жо нухда бачун нилъехъа бажарулеб гьечӀо диникълъиялъха. Диникълъиялъха. Гьеб жо нилъехъа нухда бачун бажарулеб гьечӀо. Ни сун церекъа Хасавюрталда цо кӀиго цо улицаласа ине рукӀан. Бакьулъ гӀадин бугеб улицаха. Гьанже гъоба асфальт букӀана тӀутӀухъ хъураб хвараб. Дун вуго цадахъ вукӀарасда, дуниял лъалесда. 7 кубалъул миксер камалей мукӀул. Гъос абуна 25000, 30000 гъурущ. Дун вуго ягъари кӀиго мадугьалас. 30-30 азарги рехун, 14 куб бетоналъул бусанани. Э, вац, кагъат гӀадин кӀоларевищин гьаб нух гьабизе? ГӀарац букӀун, гӀарац бугеб букӀанагӀанх, амма иман гьечӀеб. Иман ккола чи хӀалтӀизавулев жуха. Иманалъ вачула чи эбел-инсухъе зияраталъ. Иманалъ вачула чи эбел-инсул адаб гьабизе. Иманалъ вачула чи гьитӀинасда гурхӀел гьабизе, загӀипасда гурхӀизе. Иманалъ нахъчӀвала чи зулму гьабизе. Иманалъ толаро чи хӀарамаб жо гьабизе. Иманалъ толаро чи гьереси бицизе. Иманалъ тӀамула чи мискинасда, факъирасда квер чӀвазе. Иманалъ тӀамула чи чияр чӀужугӀадан йихьараб мех гӀодове къулизе. Иманалъ тӀамула чи берцинаб хабар бицизе, къварагӀел гьечӀеб чорокаб рагӀиги нахъе рехун. Иманалъ виччаларев чи анаша бухӀи жакъа нилъ хӀинкъун вугеб. Иманалъ виччаларев чи зина гьабизе. Кинабго иманалъха, иман бахъараб мехалъ, кинабго бахъула. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ нилъеца бищун кӀудияб кӀвар кьезе ккола нилъер наслабазул иманалда тӀаде. Нилъ рукӀизе бегьуларо гъозул магӀишаталъул ургъел гьабулеб. «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها», ракьалдаса унеб цониги хӀайван гьечӀила, инс вукӀа, жин вукӀа, булъунгицин букӀизе те, Аллагь жиб-жиб жоялъе ризкъи бихьизабун гурого. Нилъ Аллагьас бихьизабураб жоялда хӀинкъулел руго, нилъеда тӀамун тарабги рехун тун. Гьеб жо цӀодорлъи кколебищ? Кидавцин кколаро. Кидавцин кколаро. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, битӀун бичӀчӀизе, халалъуни гӀайиб гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.